Avdet cemaat teşkilâtı 2007 senesi meydanğa ketirildi. Mustafa Mauşevniñ bildirgenine köre, cemaat teşkilâtınıñ esas maqsadı topraq meselesini çezmege edi. Bu saada Avdet bir çoq işler alıp bardı. Ustav boyunca endi vaqıt oldı konferentsiya keçirmeye. Soñ bu konferentsiyada qabul etmeye öyle neleri, obraşçeniye da, ne ükümete, şto bu qaç yılnıñ içine ükümet bu yer meselesini çezmedi. Konferentsiyada rezolütsiya qabul etecek, ükümet tarafına yollanacaq, bu yer meselesini gene bir, nasıl deyim, yañı küçten meydana ketirip i seslendirmeye. Meclis vekilleri Avdetniñ faaliyetine yüksek qıymet keseler. Bu cemaat teşkilâtınıñ sayısı böyle bir yüksek raqamlarda, yüzlerce adamlar bu teşkilât azaları ve taa bir şey, demek, bu cemaat teşkilât bir-birimiznen oğraşıp yürmey, o beraberlikte, bizlernen beraberlikte halqnıñ aramızda turğan problemalarnı çezmege yollarını aray. Ve bu yerde, ebet, olarnıñ maqsadı birinci topraq meseleni. Yazıq olsun ki, Ukraina devlet addiy bir bizim konstitutsion aq-uquqlarımız yer meselesine kelgende, yer sualine kelgende çezmey ve qırımtatarlarğa umumen mıtlaqa berme istemey. Bu konferentsiyada mına bu fikir doğru aytılğan. Soñki vaqıtta Qırımda olıp keçken içtimaiy-siyasiy vaqialar er kesge tesir ettiler. Bunı da hatırlamaq kerek ki, Seba cemaat teşkilâtınıñ azaları daa yaqında Avdetke kire ediler. Bir qaç adam teşkilâttan çıqarıldı. İ bu konferentsiyanıñ maqsadı teşkilâtnıñ bu organlarını adamlar saylap işimizi devam etmey edi. Bir qısım tarafdarlarını coyğanına baqmadan, Avdet cemaat teşkilâtı topraq meselesiniñ çezilmesi üstüne öz işini devam ete. Bugünki konferentsiya buña isbat oldı. Dilâver Seydametov, Dilâver Qurtpulatov, haberler.